Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Yurlanq huiq-eu yaqmiqyaq nar, aqjox ma, ardanq bae keuvkeuv le-euq khoer damqnaeq peuq lawr. เป็นหญิงที่กล้าถวายผลแรกเลยนะ keuv baebae le-euq khoer damqnaeq peuq-eu yaqmiqyaq. Keuv baebae le-euq laer nar, Saqmeuqlav, aqnanq teughaq nar Saqmeuqlav aqma de. Taqngaer de. Saqmeuqlav aqma nar aqnanq laer kur-a de. Aqnanq lor mae-iq. Aqnanq, aqnanq, aqnanq teughaq nar Saqmeuqlav aqma. Nawmaf hawjeq aqkaq ma mirnae aqnanq-anr noeqmawr-awr mya-aer aqnanq pir-eu maqawq. Tiqyawf-awr maqjav-a. Aqnanq teughaq Saqmeuqlav aqma teumirnae Saqmeuqlav nar keuv baebae le-euq. Aerkhawf ni aqyawf Miqyaer-anr bifnaeq peuq-eu. Nyiq ghaq tiq ghaq daefle laer siqnya mae aqyawf. Maqsiqnya. Aerkhawf ni aqyawf-euq yaq tiq ghaq daefle laer baebae le, keuv baebae le-euq Miqyaer-anr damqnaeq peuq nga laer heulof-aer ma. Aqjeq mirnae nar aqyawf aer nga, aqyawf yaq heu Miqyaer-anr damqnaeq-a, aqyawf-anr maqshir tiq-ir Miqyaer taef-aer Miqyaer gar bimawr lawr. Aerkhawf nae baw Miqyaer damqnaeq-awr nae ghawqmya baw nawr hawr ngar yaq baw aqjeq mir baw-iq, ngar mawq-ir nar ngaq-anr bi suvsaef de le-or. Ngar mae laf, iqnymr ngar nawq-anr mawr huiq naeq ma de, parsawr maeq nawr, ngar mawq-ir nar ngaq-anr suvsaef naeq de. Aqnanq teughaq sawr nae bi suvsaef ma. Maqpar jawr ma-iq, yawqha. Noeqshaq-anr naeq-aq, aqkar nar mawq-ir nar sawr nae bi suvsaef ma laer. Aqyawf-euq aqjeq nae bi suvsaef la? Aqjeq yamq tersir bif-aer maqngeur nar tersir bif-aer maqngeur, ghawqmya baw nar hawr ngar yaq baw taq nar mawqle ngae bi suvsaef. Yaq maqbaw nya tsawrhaq deuq mawqle ngae sawr nae bi suvsaef taq ma-aer ma-eu. Yaq maqjawr deuq, yaq maqjawr aqma jawr ma-awr. Maqjawr-awr. Aqnanq heughaq yawf heulof maqnoeq ma. Mawqle ngae aqsur ghaq nae bi suvsaef ma laer maqnoeq ni Miqyaer-anr aqyawf-euq yaq Saqmeuqlav teughaq maqshir tiq-ir Miqyaer gar bimr ma laer uqduq tanqnymr-anr heulof sheuqshaq naeq ler nae bijawr ler-eu. Maqngeur nar, smrnyiq jeq tiqjeq de, nawr nawq-eu yaq-anr Jarlif yawmuiq par maeqnaeq ma laq? Nawqli nawqbur-anr Jarlif maeqnaeq ma-awr. Ghawqmya baw laer-a saqlaq-awq. Jarlif maeq-eu saqlaq saqma-euq gar maeq le laer-awr nawnyaf nyiq-a dar taef ma laer-a. Nawnyaf yawr maeq laer maeq-awq. Arnav maeq muiq nya khawf nawnyaf mae laer-awr. Aerdawq maqnarhaq nar khawf, saqlaq maeq gar maqnarhaq nya khawf ngaq yawqha beu laer baer naeq-a. Nawqha yaq-awr. Ardanq bae ngae aqsur nae ya maeqnaeq nga. Aqma aqda nae. Jarlif maqgui nya-anr tsawrjawr-aer. Aqma deuq-or, Jarlif gui nya ma-awr, maqgui nya-awr. โทรศัพท์ khawf maqmuiq nga-iq. โทรศัพท์ naqjawr saq mae, โทรศัพท์ muiq nya ma. Maqmuiq nya. โทรศัพท์ khawf maqmuiq nya jeq. Aqyuif jawr taq ma. Nawq-eu yaq gui nya mae-aq. Aqyuif nawq-eu yaq taqdawq gui nya mae-aq. Aqkaq dawq gui nya mae-aq. Nawq-eu yaq-anr bae Jarlif gui naeqlaf laer nae. Haeq laer janr-aer nga. Ngaq-euq yaq piluf ngae Jarlif gui-awr yawqjawr navluf yawgui naeq yawqnan nav-awr. Har daefle-eu ghaq nar, yawqnan navluf yawgui naeq. Maqgui nya lar-anr taq. Gui nya lar ghaq nar par gui naeq ma. Aqyawf gui gar nar-aq. Nawqha mawrlor janr nae. Aqjeq laer naeq ma. Aqjeq laer naeq meuq-eu. Uqcif paw sanqbof-anr mawr khawf yawkawr maqmawr nya. Aqyawf ha yaq mirnae miqdui yawkawr mirnae lawr. Aqyawf gui gar narhaq-awr. Aqsur ghaq khoerjanr siq nawq-eu yaq Jarlif gui gar narhaq. Maqjawr-awr. Ngar nar ngaqli yaq gui gar narhaq ma. Aqyawf paw noeq jawr-eu taf nar, ngaqli yaq daef laer bi gui nymr paw hoq jawr mae, jawr mae. Aqyawf bi gui-awr, par nar yanq ler paq ghae-eu aqduimaf nae bi naeq-eu khoer aqyawf ovshaw nya lar nga. Hawgeuf nar ngae-euq duisov jawr maqya ir-aq lawr-eq. Khoermirnae yawqmir ya guiqlanq shar-ir kar. Guiqlanq shar taef nar Jarlif tiqdeuv gui-awr nae ghaq aqjeq ya lar nya laer aqyawf ngamaf smr maqluf khoerlof-aer tiqghaq tiqdeuv tiqdeuv tiqkawr tiqkawr lar tiqkawr lar yur nae heulof ghaq bi nya-a. Dzeurlar-euq pawv khof byanlar nya laer binaeq nya nawr. Heutov khoerlof ma de ma-awr, ngar heukawr-euq ghae laer-awr maeqtser tsaq-a nae-awr, ngar heukawr-euq khoerlof ma de laer aernaeq nya ma. Khoermirnae aqma deuq-awr, iqnymr nae ardanq bae nar khawf ma, aqjox-aer khawf ma, aryamq byav siq laer naeq lawq ya. Nawq-euq yaq-anr maqngeur nar nawq-euq oeqpaq oeqma-anr bae ardanq bae naeq nya mae. Aqyawf bi gui hawsher, nawr narhaq. Heugar nae nar-eu maqpar aer nya mae, aqkar jav khof ngar ya oe nar narhaq-aer, nawmaf Jarlif gui-eu yagaq ma laf laer lawr. Ngar maqgui nya nya saqlaq ma laer taqpar aer-awq. Nawr gui nya gar aer mq-eu nawq-euq yaq-anr ya ghoe ma laer ghoe-a. Aerkhawf ni nawq-euq yaq maqsiq nya lar ngae, nawr nawq-euq yaq-anr Jarlif guiqlanq dawq bi kanr nae ya mae nya. Nawr-aq maeqnya nya le, nawr saqlaq ma ngae deuq-aq laer lar-eu. Maqmaeq nar tawq nawq-aer deur lar beu le laer-awr. Nawmaf Kalizaq zaqyo-aer taq ma haw. Mrjaq khawf dawr gar nae jeq mir-eu maqjan laer-eu. ใช่ไหม มี ทำมาหาเลี้ยงชีพเนาะ ไม่มีเวลาค่ะ มันใช่เหรอ ฮะ khoerlof narhaq naeq taq-a nya-eu. มันใช่ไหม Aqsur mirshawq taq-eu jeq nae aer-eu gar yoeq-eu lar nya. Ghawqmya pov-aer hawr gar aer mae lawr, aqbur deuq mae naqnyir paw-ir dov nae gar mr-ir-eu laer, ghawqnar nar irkanr mr myawq maqmr mawf nga laer nga lawr. Nawr naqnyir mr-ir khof nya irkanr mr myawq nawr yamr-a de. Yawmuiq par noeq taq laer jawr. Ngar-eu naqnyir mr-ir mirnae maqpar mr-a laer mr-eu. Ghawqnar-euq ghaq nar nawr yamr-a de. Nawq aqdir yaq par mr mae nae aqyawf ghaq maqpar mr mir-aer, aqbur lof maqdeur. Khoermirnae ghawqmya pov aqma deuq heulof-aer nga, ngar yar mr-awq le nar-eu khoerngae baw jeq maqmr saf-euq jeq maqngeur ngar nae, aqdui ha yur-eu heulof maqpov taq-awr-iq. Haqnav haqlaer shar teuq ni pov jawr ma-awr yapyawr maqya-euq jeq maqngeur nga khoer, iqnyir maqya ni maqjawr nya-awr. Yawqyawq siqlar teumirnae, nawr hawr ngar nawq-eu yaq-anr yawmuiq paq-aer Jarlif maeqnaeq irkanr jawr mae. Gui maeqnaeq laer maqngeur, aqyawf-anr bae aernaeq nyiq jeq tiqjeq nar, uqduq tanqnymr bae ir-eu Miqyaer-anr guiqlanq, Miqyaer guiqlanq sharmir taef maqngeur, aqyawf Miqyaer gar aqjox mrnya laer ya maeqnaeq-a. Aqjox-aer taq ma. Aqma deuq-awr nawq-eu yaq uqduq tanqnymr ir nar ciqcur ni jawr nae narhaq mae-aq. Maqjawr-a-iq. Nawr khoerngae aqjox lof maeqnaeq-aer uqduq tanqnymr maqir minav-aer maeqnaeq-aer laf, mr nar-iq uqduq tanqnymr jawr ngae maeqnaeq-aer laf. Uqduq tanqnymr maqir minav khawf mae, ir nae khawf mae, of lar nae khawf mae. Or yaeq janr jeq nya-aer-a. Uqduq tanqnymr ir nar, dawq ngaeq maqya ngaeq de. Uqduq tanqnymr ir nar, โทรศัพท์ maqya mr nga de. Iqnyir paw โทรศัพท์ yaeq ja tov nga nae, uqduq tanqnymr ir nar, nawq-eu cawq nae maqya ja cawq-a de. Uqduq tanqnymr ir nar, heu tiqjeq ya janr nya-awq. Uqduq tanqnymr ir heu yaq-aer nar guiqlanq shar yaq-anr mae de. Tov-aer nar nawq-eu yaq tiqjeq maqjanr nga le, tiqghaq nae maqngaeq cawq, nawq-eu aqyawf cawq nar maqngaeq cawq, guiqlanq shar ngae, dawq ngaeq taq ngaeq cawq-aer de โทรศัพท์ maqngeur. Aqma deuq tiqghaq nae yawqha yaq-aer naeq-aer yawqha โทรศัพท์ maqngeur le. Awr saqlaq guiqlanq dawq maeq nar โทรศัพท์ maqdawr laer loq mae. Arnaeq paq aqli bae aernaeq mae, aqli-awr โทรศัพท์ maqngeur de. Nawr aqmur saef mae de, saqlaq guiqlanq dawq maeq caer yawzir haw paq-awr aqyawf taer haw paq-awr nya deuq aqcawq lof maqjawr dur ngaq-awr. Khoermirnae uqduq tanqnymr ir taef maqngeur, irkanr jawr ngae nae guiqlanq dawq-awr Jarlif ya maeq nga lawq ya. Arnar aqyawf uqduq tanqnymr sheuq-eu jawr, uqduq tanqnymr-anr aqjeq mrnya nga laer yabi mr-a. Ircuf har naeq nya nar khawf har naeq, yapyawr ya naeq nya nar khawf yabi ya nar nae, guiqlanq arjeq nae sanqbof car ler-eu lar lawr. Sanqbof car uqjeq car laer ya. Paeqpir saef mirnae uqjeq car-eu ghawq ya taq ler nga. Paeqpir saef bi car ler-eu. Smr jeq tiqjeq nar, aqyawf nar aqnanq heughaq nar aqyawf-euq yaq nae jawr-eu aqcoer maqdar minav-anr keuvni jawr-euq aqyawf-anr yawf yawqha haw sav nya-anr nae hawr, saqmeuq lar khoer aqyawf-euq uqduq tanqnymr-anr zaq naeq ler nya. Aermawf nar beu, aqyawf nae jawr ngae saqmeuq lar-anr bae aernaeq nga khoer, yawqha aqdui ha beu aqma aqda mirnae khov byav lawr yawqha nya-aer yamaeq naeq nga laq. Nawr aqkar nar uqduq tanqnymr nae jawr laer de laer maeqnaeq mae laer ngar jan ma. Heugar nae taf nar heu nan huiqlar-awr aqcoer mqpar dawr nar nawq-anr hawsav nya lar nar, nawq-euq gar heu-aq uqduq tanqnymr ya jawr ler-a laer saqmeuq lar-awr khoerlof maeqnaeq nar, nar ghae naeq nar yawlaeq hmq-anr nae khoerlof-aer Miqyaer gar jawr laer, Nar nyarkhaq dawq, nawr hawgar keuv baebae le-euq jeq Miqyaer-anr zaqnaeq taq ma. Arsiq arluf zaqnaeq-aer nar-eu yawf mya-awq-e. Arsiq arluf keuv baebae le-euq jeqzaq ardanq bae-awr mawr. Yaciv yaciv jeuq nar khoer ardanq bae mawr, aqgeu mawr nga laer-euq tsaqtsov taq-anr nae yadaq naeq nga nae, aqyaf aqyaf yaqma ghae-eu, aqyaf yaqma baw nar khawf ni-a, aqgeu mawr maeqter baw nga laer Miqyaer yadaq naeq-eu. Nawr ngar heulof janr luf ma laq, maqngeur nar janr haw ma laq, maqngeur nar aqkar nar yajanr nga laer aer de. Arnan heughaq aqyawf aqli ardanq bae-aer ghaq mirnae, Miqyaer-anr ghae ardanq bae keuvle-eu jeq damq-a. Maqbi nae ghawqnya nawq-eu yaq ardanq bae-aer ghaq Miqyaer-euq-a laer taqngaer. Naeq bae bae le ghaq de, Miqyaer-euq ghaq de, nawq-eu yaq nga, nawq-eu yaq nga nar, saqlaqma ghofir jeq nga laer paq-awr, Miqyaer yadaq maeq-a laer mawf-aer. Maqngeur nar, aqjox jawr taq nga. Ngar awqdui sheuqdui jawr mirnae yadzaq keuv mya. Ngamaf Kalizaq nmr aqyawfmaf nar tiqtiq yawtsaq aqpiq deuq ghawqpaq nymr paq nar yawpar dzeur nae-euq saqlaqma bidzaq dawq laer bi aq nga teu lawr. Aqyawf tsaf ghaq teumirnae aernaeq ma, aqyawfmaf gaqgar naeq meuq le ngaq-anr mawf-ir shawq mya-eu. Aqpir ma mir yadzaq dawq-aer gar, aerkhawf ya guiqlanq huiqma aqyawfmaf noeq, aqjeq aer ma, noeqmawr nya-anr nae noeqkeuv nya khoer guiqlanq ya nga laer ngaq-anr heulof mawrlar nga. Aernar aqyawfmaf guiqlanq ya haw mirnae, miqguiqlanq khoer mawr haw mirnae, maqjanr ni-euq maqjawr coer-eu ma. Aqma dawq-anr lar guiqlanq ya-euq guiqlanq huiq-eu yaqmiq yaqma laer nar, keuv baebae le-euq khoer Miqyaer-anr damqnaeq huiq ma laq laer, heulof-aer narhaq-eu jeq pyeuf ma. Aqsurghaq, aqjox-aer maqma. Aqsurghaq hawr tiq dir-euq nawqha puq haw mawr haw nar sarkir kamq nya mae de. Maqngeur nar maqbaw aqma-anr maqdaef le ni nar-aer, daefle-euq ghaq nar heughaq damqnaeq peuq mar laf laer-eu heulof-aer-euq aqnanq heughaq lof-aer-euq janr peuq mar laf laer ya narhaq-ir maqnga. Maqdaef le-euq gar maqpar daq peuq-aer lawr-e. Maqdaef le-euq gar maqdaq naeq peuq-a le laer heulof noeqtaq-euq nya pov. Teumirnae-euq hawsur ma laer taq nga, ให้ยืมเขาไว้แด่พระเจ้าตลอดชีวิต laer aer-eu nar, Miqyaer-anr bae damqnaeq heu-aq, aqyawf maqshir tiqyir Miqyaer gar bimawr-eu laer nga. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer gar bimawr, Miqyaer damqnaeq nar, aqdui taq jirjeuq ya. Jirjeuq ya taef maqngeur-eu lawq bir-a lawr. Ciqdawq ya jir-awr aqcawq-anr bi nya lar ngeur mae nar, aqdui ghaq maqpaq bi nya-eu taf nar dawq bir-aer ya nga. Ciqdawq khoer ya, nawr ya khof nae Miqyaer-anr damqnaeq-awr Miqyaer gar bimawr-awr Miqyaer-anr damqnaeq-awr nae Miqyaer geur-eu baebae le-eu khoer damqnaeq taf nar, nawr jirjeuq ya mae laer heulof-aer aernaeq ma ya. Maqngeur nar, uqya ghaq narhaq paq pyurshuir maqngeur nar jeq ya. Arsiq arluv teu maqtaev yadaq naeq-a laf laer lawr. Miqyaer-aq nawq-euq nuima, nawq-euq pyurshuir bidaq naeq khoer-aq, Miqyaer-euq gar gharduq gardanr coeq mirnae, Miqyaer gharduq Miqyaer-euq gardanr bi coeq laer heulof yadaq mae. Nawq-euq nuima laer nar nawr sanq nya ma-iq. Nawr-euq nuima-anr navni pi nae Miqyaer bae damq naeq le. Nawr pyurshuir kharjav nuima maqdaq nya gar pyurshuir maqdaq nya ngar nae, nuima teu maeqter Miqyaer-anr yadaq naeq nga le. Kharlaer nawq-euq pyurshuir kharjav-anr lof-aer nawr har nuima har keuv-anr lof-aer Miqyaer-euq gar ghawfler nyani aqdui ha yadaq naeq nga laer heulof-aer. Aqyuif aqkaq nga beu, garkawv tiqjeq kharjav-ar jeq mae. Khoerngae ba nar, khoerngae ba ngar nae, arjeq ni-euq pyur daq taf-eu gar nar tiq baf lawr mae. Maqngeur nar ngaq baf-anr nar hawq nae tiq baf lavpar-ir nae lawr, ngeur mae nar. Tiq baf lawr, iqnymr nar tiq baf maqpar yamawr-eu jeq mae. Maqpar yamawr ma, nyiq tser baf laftav ngeur mae lawr. Aerkhawf-eu nawq-euq nuima siqnya lar-euq taf nar, nawr Miqyaer-anr damq naeq-eu khoerkhawf nya, myaqlar nga laer heulof-aer, ngar aqkaq hu-eu gar aqmir-eu, khoerngae pyur daq-eu mar de laer nar tiq baf lawr mae lawr. Keuvle keuvlmr lawr ir nya-a. Iqnyir keuvle keuvlmr ma yamawr mya lawr. Heu nar aqdui ha nuima Miqyaer-anr damq naeq lar nya-euq mirnae. เกาหลีช่วงอ่ะ Ngar เกาหลี lo maq ir haw-aq. Aerkhawf saqlaq nya, saqlaq lawnmr ir haw mae. เกาหลีช่วงอ่ะ de aqyawf ha nuima-anr bae tmq byanni lar khoer-aq, aqyawf-euq yaq hawr nae aqyawf-euq oeqpaq oeqma oeqmaeq deuq lawr, Miqyaer-euq gar mr gar laqkhaq caer. Aerkhawf nae aqyawfmaf yawqha oeqpaq oeqma Miqyaer gar mr nae aqjox janr nga-aer-a, aqyawf-euq pyur yur-awr nae aqyawf-euq oeqpaq oeqma-anr damq naeq-aer nae Miqyaer gar mr yawlaer ya. เกาหลี mirkhanq-anr nae mirtsaq nae li-aer deuq lawr, aqcawq mirkhanq-anr bijawr ir-eu เกาหลี-euq mirkhanq, aqcawq myav jirjov nga de keqdov nae, pyurshuir khoer aqgar nae nar, aqma aqda, Kalizaq nae bifnaeq lawq nga. Ngaqli yaq-ir nar beu ngar ya bifnaeq ngar nae pyurshuir bif caw naeq nae, mawrdo bi ir taef ma nae pyurshuir bifnaeq-awr aqgeu mirkhanq-anr bijawr-ir taq ma laer bifnaeq-aer nae bif ir nar, khoertu yamawr naeq-aer nuima ภูมิใจ aq, tmq byan-aer lawr, or ngar Miqyaer gaq-anr maqdeq laer, เกาหลี tsawrhaq khawf lawr noeq-a jeq. Aqdirmaf aqkaq guirnoeq paq nga haw. Aqcawq nae ya laf oe. Aqcawq jawrgar nae taef yur laf yur-eu maqpar yur ya lar le. Nawmaf Jarlif jawrle hawq nae yawqha yawqha taf-ar nae jawrle mirnae, yawmuiq tiqjeq nga laqkhaq yawcaer lar laf ghae. Aqma deuq lawr, yawqha laejae yar jeq, yawqha mrnya-anr jeq, yawqha nya-anr jeq taq-anr nae aqdui pyeufler nya jeq. Teumirnae-euq aernaeq mawf nar, nawr Miqyaer-anr aqjox hawq nga keuv baebae le-euq khoer bifnaeq damq naeq puq ma laf laer khoerlof-aer narhaq ma de. Guiqlanq huiq-eu yaqmiqyaq nar ya bifnaeq puq ma nae guiqlanq yamawf mir-a laf laer ya narhaq ma nae, guiqlanq yamawf mir-a-or. Guiqlanq yamawf mir-a laf. Ghofler nae janrler de. Aqmeq. Janrler nae noeqtmq ma teumirnae, yawqghaq navluf aqjox hawq ma narhaq taef maqngeur. Nawq-anr aqjeq gardanr tmq nya laer aqsur naeq lawr, tiqkawv laer gaq nar, tiqkawv laer pi yawf le ma nae. Nymr, heugar taqbi yur taq yaq dae tiq ghaq maqjawr-a. Aermawf-anr dae beu tiq ghaq maqov khof-a aer lawr. Aqdui ha ya lof pi yawf le. Aqjarlif tiqdeuq deuq ma nyiq shir Morseq yawhuiq smr yawnyir tser ngaq. Nyiq shir Morseq yawhuiq smr yawnyir tser ngaq laer taq nga. Nawr nyir ngae nae muiq-eu shawr-eu Jarlif-anr siqnya-euq gar taqngaer. Jarlif khoer-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu lafkhoer kakhof-eu jeq yani sheuqghae-eu yasiq cawba-anr nawq-anr bifnaeq-eu bifnaeq taq-eu mae. ตั้งแต่เด็กมาแล้วที่ท่านได้รู้พระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ ซึ่งสามารถสอนท่านให้ถึงความรอดได้โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ Aermawf nar beu, yawdir dir ngae ngae nae nawr Jarlif siqnya-euq khoer-aq, maqya ngaer-a laer nga. Buq-ir nae keuv lawr, nawr buq-ir jeq ya nae nae keuvni nawq-anr sheuqnaeq mae laer. Ghawqdzanr cawv nya-iq daefnya lawr, aqdui ha yaq-anr bae hawr mae banae maeqnaeq paq-awr nga. Aqyawf haq-anr Jarlif-ir bisiqnya-awr, Miqyaer-anr bisiqnya lar, buq-ir jeq bisiqnya lar khoer, nawq-euq nymrjir nae ardanq bae-eu nae yabi ir dov nga laer heulof-aer yasiq nya. Nyiq Tirmorseq, Tirmorseq siqnya ma. Tirmorseq aqyawf-euq nuijan khoer-aq, aqyawf aqpiq, aqyawf aqma, aqyawf-anr ghoe-eu ghaq de. Teumirnae nawq-euq nuijan, iqnymr hawr Kalizaq geuflar nar beu, ngaq-anr nae ngaq li nae ngaq oeqpaq oeqma oeqlaeq-aer keuvni keuvlar nae. Aerkhawf ni hawr nae ba aqpiq aqbawr nae jan-euq nar, nawqpiq nawqbawr nawqma nawqda nawqli keuvni nuijan heu maqtsaev-ir ni yabi ir nga. Ngaq-anr bae aernaeq nya ma laq? Ngaq-euq nuijan ngar jawrgar maqbi shir le. Awqsaq ma, ngar taef-aer jan-anr mae, maqbi shir-a lawr. Maqbi jir-eu, maqbi jir maqngeur, maqshir le, nuijan khoer pi nae maqshir le nar, ngaq-euq yaq-anr bae maqbi maqmaeq naeq nya lawr. Hawsaq hi ngar khoer mae, maqbi jir maqngeur, คือมันไม่ใช่จบ ไม่ใช่ คือมันไม่ได้ตายไปพร้อมกับ ngar. Ngaq nae bishir maqngeur. Ngaqli oeqlaeq, oeqpaq oeqlaeq-anr keuv bi keuv, nawqha kawr sar jar dzaq nya ma. Aqmeq mae. Aqmeq ka. Ngar jan-anr taef maqngeur, nawq-euq yaq jan-anr, nawq-euq oeqpaq oeqma oeqlaeq-aer keuvni, nawq-euq nuijan bi keuv-ir. Aqyuif yawhuiq-a de, ghawqmya pov nawr hawr ngar, ngar dawq Miqyaer garmanr shir nya laer noeq ma lawr. Laer caer tae mir, nawq nae, aqkar laer nawr maqjawr nar aqsur-aq nabi maeqtawq paq ma hawr. Ngaq-euq yaq-anr maqmaeq taq lar. Aqcawq-anr ghoe laf. Maqghoe nya. Khoermirnae nawq nuijan heu, nawr nawq naeq-aer taqbi shir ler-a de. Maqbi jir ni aqsur lar-awr, maqbi jir nae tiqsaev sair tiqsaev khoer yabi ir-a. Ok nar, Povsaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 45-anr bae aertaq-euq. Saqlaqma saqsaq ir tiqdeuv dui daef saer, heu tmr nae aqjir maqdaef kar nar uqdzan ngaeq-aer nae-euq, aryamq arciv civ yur nae, nawmaf-anr narhaq-awr tiqghaq tirghaq aqlaf baqdir nae bi aerkhof-eu. Povsaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 45. Daef baebae le-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq danzar, Leqbir tsawrhaq deuq-anr ngaq-anr anaeq-awr, daef baebae le-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq jeqzaq deuq danzar, Leqbir tsawrhaq deuq-euq jeqzaq deuq ngaq-anr anaeq-awq. Aermawf nar, daef baebae le-euq aer-eu laq? Daef baebae le-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq boftaq arbi laer khoerma heu ardanq bae daef baebae le-eu deuq-aq nar, Leqbir lawr. Leqbir nar beu Miqyaer-euq garmanr-eu Miqyaer-euq dovdar nga nae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr bi ir-awr, Miqyaer-euq gar bimr, Jarlif bi geu, Miqyaer-euq dawqkawq pir nae binaeq khoerdeuq-anr Leqbir laer ma. Leqbir khoerdeuq aqyawfmaf tserdov nae, aqyawfmaf-anr jeqzaq deuq ngaq-anr anaeq-awq laer ngaq-euq teumirnae, Leqbir khoerdeuq lawr-iq, ardanq bae jeq nar beu Leqbir tsawrhaq le, arnar aqyawfmaf jeqzaq deuq khawfnya jeqzaq ardanq bae-aer mawr bi-awr nae Miqyaer-anr damqnaeq laer khoerlof-aer aertaq-euq. Aqkaq zurgor, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.